Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya Arifta Ramadan dengan NIP 146230081. Di sini saya akan melanjutkan tugas EAS, lebih tepatnya lanjutan dari part 1 kemarin, yaitu untuk melanjutkan project EAS yang dimana kita harus membuat sebuah dashboard yang berisi bermacam-macam CRUD, create, read, update, dan delete. Sambil saya setupkan dulu ini, mungkin Excel-nya dulu. Nah, di sini untuk main skill-nya lanjut ke PHP admin. Mungkin sebelum masuk ke part 2-nya, mungkin saya akan kilas balik di part 1 kemarin. Jadi di sini saya sudah membuat sebuah database dengan nama DB Kuliah. Lalu di DB Kuliah ini saya menambahkan sebuah tabel user yang dimana nanti si tabel itu menyimpan data-data siapa aja sih yang udah bisa login ke program atau website dashboard kita nantinya. Nah, jadi kita menginputkan orang-orang yang bisa login itu lewat sini. Jika orang itu terdata di tabel user, maka orang itu dapat masuk ke dashboard itu sendiri. Lalu, oh ya, mungkin di ininya dulu. Di GSM-HT-nya jangan lupa karena kita menaruh semua kodenya atau semua projectnya itu di sana. Ya di sini, di UAS ini ya saya kemarin. Dan kalau nggak salah kemarin itu terakhir bahas login logout ya, mungkin saya ceritakan singkat saja. Mungkin mulai dari koneksi kemarin ini berguna untuk mengkoneksi ya. Jadi kenapa sih kita membuat file koneksi terpisah? Karena jika kita membuat koneksinya tersendiri itu terpisah, maka kita tidak perlu repot untuk menulis ininya lagi, host, user, password, dan DB-nya ini. Jadi kita cukup memanggil si koneksi.php-nya. Lalu untuk loginnya di sini ya, ini masih ada contoh buat kalau kita itu tanpa include koneksi PHP-nya ya. Jadi kita nggak manggil si include-nya di sini, tapi kita menulis manualnya. Tapi nggak apa-apa, ini nggak ngaruh. Dan ini tuh untuk memasukkannya. Jadi kita menginputkannya tuh di bawah sini. Nah, di dua ini, jika usernya udah menginputkan, maka akan tersimpan di sini. Nah, ini untuk cek pengguna, yang dimana ada query SQL, lalu ada, nah ini saya lupa, ada MD5 yang berguna untuk basic sederhana, yang kasarnya tuh passwordnya tuh dienkripsi menjadi kalimat atau kata-kata yang tidak beraturan, yang berguna untuk membingungkan, lebih tingkat keamanannya itu tinggi karena dienkripsi itu tadi dari bentuk ini jadi ini. Lalu login sudah, mungkin logout. Nah, untuk logout sendiri ini session. Jadi ketika usernya itu udah terbaca di tabel user, maka si pengguna itu diberi ini session start. Tapi ketika usernya itu mencet logout, maka ini yang terjadi session destroy. Dan terakhir mungkin di home ya, kemarin ya terakhir. Nah, untuk home ini sebenarnya tuh bawaan dari Bapak dosen. Nah, ini seperti yang saya jelaskan barusan, session start dari login PHP. Lalu di sini ada tag HTML, seperti biasa, ada head, dan ini ada title. Ini ada style CSS-nya. Nah, ini ada header-nya yang berdasarkan syarat. Lalu ini ada sebuah href atau link yang nantinya jika kita mengeklik ini, maka akan tertuju ke mahasiswa PHP ya, yang ini.
lalu untuk dosen, ya semua. Sampai logout pun itu juga diisi nantinya. Nah, ini ada sebuah permintaan Ajax untuk membuat konten dari file PHP. Jadi kita memanggil konten yang PHP-nya itu lewat ini. Jadi kita tidak perlu repot-repot karena menggunakan si Ajax itu sendiri. Nah, ini ada logout. Nah, ini kan logout ini kalau si usernya tuh mengeklik logout, maka nanti usernya tuh akan ditujukan ke halaman login itu sendiri. Seperti itu. Mungkin itu saja. Kita lanjut part 2. Mungkin kita mulai dari exam-nya dulu ya. Nah, kemarin kan saya sudah jelaskan tabel user itu untuk apa. Nah, sekarang kan kita mulai memasuki untuk CRUD-nya. Mungkin dari mahasiswa dulu ya. Nah, di sini mahasiswa ada apa sih di mahasiswa itu? Mungkin kalau dilihat di sini tuh kayak cuma dua ya. Mungkin bisa ke sini, ke struktur si tabel itu sendiri. Nah, di sini udah bisa dilihat terdapat 5 macam kolom atau ya kolom yang bernama NIM, nama, alamat, dan prodi dan juga SPP. Nah, NIM di sini tuh bertipekan varchar. Nah, kenapa sih ada tanda kuncinya ini? Karena saya mengeset NIM-nya itu menjadi primary key. Apa sih itu primary key? Primary key itu kasarannya tuh jika kita menghidupkan datanya itu sama, maka sistemnya error. Jadi fungsi dari primary key itu menjadi pembeda agar beda dari semua orang. Kenapa? Karena semua tahu NIM di kampus kita kan tidak ada yang sama, makanya dari itu saya mengeset si NIM-nya itu menjadi primary. Lalu untuk nama juga bertipekan varchar. Saya tidak mengeset primary karena nama pun kita bisa sama, entah itu depannya, tengahnya, bahkan akhirnya. Lalu untuk alamat juga varchar, ini nggak perlu saya jelasin. Prodi juga varchar. Lalu di sini ada SPP. Kalau dilihat di sini SPP-nya itu bertipe integer ya, dan dengan panjang 10. Kenapa sih integer? Karena kita tahu integer itu adalah tipe data yang berupa angka. Nah, mungkin itu saja untuk tabel mahasiswanya. Oh iya, tabel mahasiswa di sini tuh berguna ketika nanti si usernya tuh mengeklik si menu mahasiswa pada dashboardnya. Jadi ketika usernya itu mengeklik mahasiswa, maka usernya itu akan ditampilkan sebuah CRUD yang dimana usernya itu dapat menambahkan data, lebih tepatnya data mahasiswa. Jadi usernya itu bisa menginputkan menginputkan NIM, nama, alamat, dan prodi, dan juga SPP. Mungkin itu saja untuk penjelasan tabel mahasiswanya. Lanjut ke VS Code-nya. Mungkin kita ada mulai dari create dulu ya, karena kan kita bisa create, delete, sama update. Mungkin untuk create di sini udah bisa dilihat. Nah, ini kita memanggil koneksi PHP-nya itu seperti ini. Require, lalu tanda petik 1, lalu nama koneksinya, nama file koneksinya. Nah, di sini kan koneksi PHP. Nah, seperti ini cara memanggilnya. Lalu di bawahnya ada variabel-variabel yang sama seperti di localhost kita, yaitu NIM, nama, alamat, prodi, SPP, berjumlah 5 ya. Nah, ini juga 1, 2, 3, 4, 5. Nah, ini untuk tambahan aja agar kita mengetahui error apa enggaknya gitu. Lalu di sini, di sini terdapat sebuah kondisi jika NIM dan nama dan alamat dan prodi dan SPP. Nah, lalu di bawahnya itu ada sebuah query SQL yang dimana insert into, yang artinya itu kita memasukkan ke mahasiswa ini nama tabelnya ya. Lalu setelah kita memanggil nama tabelnya, kita mengisi variabel yang ada di tabel, yaitu NIM, nama, alamat, prodi, dan SPP. Lalu untuk values, nah ini di sini kita dapatkan, kita bisa isi dari sini. Nah di sini berjumlah 5 datanya. Lalu ada if lagi.
Jika sukses, maka um, usernya itu akan diarahkan ke mahasiswa PHP. Jadi ketika usernya sudah menyebutkan tabel-tabel yang ada di CRUD mahasiswa kayak NIM, nama, alamat sudah dilengkapin. Kalau udah lengkap dan disimpan, maka akan tertuju ke mahasiswa PHP. Lalu jika ada yang errornya itu kayak bisa ada yang kosong atau enggak itu ada yang misal bertipekan varchar bertipekan integer tapi diisi angka kan tentu saja nggak bisa. Mungkin saja terjadi seperti itu. Nah ini ada ya ini gagal masuk data ada yang error. Nah ini harus dilengkapi semuanya atau diisi semuanya. Nah, jika udah diisi semuanya, maka nih ada di pos simpan. Ini tombol simpan. Maka si usernya kan udah menginputkan name, nama. Nah, bakal disimpan di sini. Seperti itu. Mungkin udah di sini untuk di bawahnya tuh ada struktur HTML ya seperti biasa. Ada title-nya, tambah data mahasiswa. Untuk ininya ada juga stylenya. Ya ini juga ada sebuah tambah data mahasiswa. Ini pada headernya. Nah ini ada error di sini. Jika error itu akan muncul sebuah alert error. Jika sukses pun ada alertnya. Nanti saya contohkan ketika demo. Nah ini ada. Nah ini kan ada berjumlah 5 ya. Di sini kan metodenya post. Lalu ada label, name, class. Lalu ada name. Nah di bawahnya tuh input type bertipe text. Yang saya sudah jelaskan di awal. Bentar mungkin saya koreksi. Oh iya, varchar. Nah, karena name-nya itu saya set menjadi varchar, maka di sini tuh input type-nya tipe text, bukan number. Mungkin kalau saya set si name-nya ini menjadi int, harusnya di sini tuh number. Nah, ini ada echo name. Lalu di bawahnya ada nama mahasiswa, bertipekan teks juga sama. Ya, ini nama juga, ini sama. Lalu ada program studi atau prodi. Nah, seperti yang saya sudah jelaskan barusan, jika tipe datanya itu kita set menjadi int, maka input type-nya itu number atau angka. Kalau kita isi huruf, maka yang terjadi error. Seperti itu. Nah, ini untuk button submit ya. Submit. Nah, ini submit. Mungkin itu saja. Mungkin saya akan jelaskan melalui demo program. Langsung saja. Mas. Nah, ini kan saya kemarin setnya menjadi admin, lalu passwordnya tuh admin 123. Nah, udah masuk ya, udah bisa dilihat. Nah, ini saya akan contohkan untuk mahasiswa dulu. Nah, di sini bisa dilihat sebuah CRUD mahasiswa. Kenapa ada isinya? Karena saya udah menyebutkan manual ya pada localhost-nya. Sebenarnya itu kita juga bisa menyebutkan di PHP MyAdmin-nya atau di localhost ini dengan cara di sini kita melakukan sebuah query SQL. Makanya itu saya coba dan inputkan dua data ini ada 1 2. Itulah mengapa alasannya kenapa di sini ada 2. Nah, di sini juga bisa dilihat ada tulisan next dan previous. Mungkin saya akan jelaskan setelah ini ya. Kita coba tambah data dulu. Kita klik tambah data. Kita masukkan berapa ya untuk makan. Ananda.
Narendra Nugraha, alamat Madiun, program studi informatika, SPP-nya itu 232. Nah, simpan data, klik. Nah, si Nanda itu juga masuk ke data mahasiswanya. Kalau bisa dilihat di sini, kenapa dia bisa masuk ke nomor 2? Karena saya tuh set mengurutkannya berdasarkan itu NBI. Jadi dia nomor 2. Mungkin coba nambah 2 kata lagi. Jangan sampai sama karena name-nya itu kita set jadi primary key. Kalau sama mungkin terjadi error yang sangat tidak disarankan. Sidoarjo ini bebas, yang penting tipe datanya. Ini harusnya di bawahnya Nanda, data Nanda. Nah, Nanda tambah satu lagi, berapa ya? 80. Harusnya di atas saya, di atas Arya Putra. Adventius Kota Satiawan, alamat Madura, program studi informatika, nomornya 5, jangan lupa. Nah, bisa dilihat si admin itu berada di atas saya karena MB-nya lebih kecil. Lalu di sini bisa dilihat ada tulisan next. Coba kita klik. Nah, si Sangsa ini awalnya itu di sini menjadi di sini. Karena apa? Karena Sangsa ini MB-nya tuh paling besar, makanya dia bergeser ke paling bawah. Dan di halaman kedua, karena saya mengasetnya tuh 44. Saya akan jelaskan nanti. Mungkin untuk create mahasiswa udah selesai. Sekarang kita akan beralih ke apa ya? Ke update mungkin ya, update dulu mungkin. Nah, di sini bisa dilihat untuk update sama seperti create mahasiswa menggunakan require once memanggil nama koneksi PHP. Lalu di bawahnya terdapat sebuah NIM, nama, alamat, prodi, SPP. Ini sama ya karena create sama update itu berhubungan. Nah, lalu di sini kita memanggil edit itu berdasarkan name. Jadi kita mengambil get name. Lalu ada query SQL, select bintang, yang artinya itu select, mengambil semua dari mahasiswa where name. Nah, where name itu berdasarkan name sama dengan petik 1 dollar name itu artinya itu yang dipilih oleh user, makanya kan kita nggak tahu usernya itu pilih berapa, makanya seperti itu tulisannya. Lalu ada if lagi. Nah itu ini untuk baris 1 ini menandakan kalau yang dipilih user itu ada. Kenapa bisa begitu? Karena di sini bisa dilihat ada lebih dari 0, yang artinya itu datanya itu ada, makanya usernya itu bisa milih. Sementara kalau nggak ada kan kita nggak bisa milih, seperti itu. Nah, jika datanya ada, baru si usernya itu bisa mengubah. Nah, kan bisa mengubah ini. Nah, ini data baru. Data baru untuk name, nama, data baru untuk nama. Alamat pun juga sama, alamat baru dari alamat baru untuk alamat. Prodi sama. Nah, ini kan lebih dari 1 yang saya jelaskan barusan. Kalau lebih dari 0 itu artinya ada. Nah, kalau kurang dari 0 atau sama dengan 0 berarti kan tidak ada. Makanya itu ada sebuah message error, data tidak temukan. Seperti itu. Nah, setelah kita udah ambil di sini
maaf ini untuk untuk menampilkan dulu. Ini kan kita mengambil data itu dari NIM. Nah, jika datanya ada, otomatis datanya ditampilkan dulu. Data awalnya itu ditampilkan. Nah, kalau udah datanya ada, baru tampilkan. Nah, setelah ada itu, baru kita bisa update di sini. Di sini, nah di sini. Di sini, jadi ini mengubahnya di sini. Bisa dilihat ada if persen NIM, nama, alamat, prodi, SPP, sama seperti create mahasiswa. Nah, ini mengapa saya tahu kalau di sini tuh tempat mengubahnya, karena ada sebuah query SQL yang dimana update ini bawaan query SQL, lalu kita mengambil nama tabelnya kan mahasiswa, set. Nah, set ini untuk memperbarui nama. Nah, ini baru diisi oleh user. Nama, alamat, prodi, SPP. Nah, where ini apa? Saya sudah jelaskan barusan. Karena kita mengambilnya itu dari NIM. Nih, yang di sini. Get NIM, mana get NIM? Get NIM, nah ini. Namanya tuh where NIM ini tadi. Lalu jika udah diganti semuanya dan lengkap, maka if ini yang berjalan. Jika sukses, akan ada sebuah message atau pemberitahuan berhasil memperbarui data. Langsung diarahkan ke mahasiswa PHP. Nih, location mahasiswa.php. Ini sama seperti grade mahasiswa, location.php. Berarti mana ya? Nah, ini sama. Seperti itu. Nah, jika gagal itu mungkin ya errornya sama ya. Ada yang tipe datanya tuh nggak harus semestinya seperti itu, tapi usernya tuh salah, makanya terjadi ini. Lalu ini jika mungkin usernya kelupaan, akan muncul sebuah message ini. Nah, ketika kita udah mengisi datanya lengkap atau memperbarui data, kan itu ada tombol update ya. Nah, ini tombol update. Nah, setelah usernya mengeklik update, maka ininya tuh diperbarui. Nah, di sini tuh menyimpan hasil ubahan dari user, dari admin sampai SPP, seperti itu. Mungkin di sini bawahnya tuh ada HTML biasa, ada head, ada style, body. Nah, di sini kalau sadar itu ada sebuah include set bar PHP. Nah, ini mungkin saya akan jelaskan di part berikutnya. Ya, mungkin untuk update mahasiswa seperti itu aja. Mungkin lanjut ke contoh.